Arlosomar atum blouse anta chenam longle, lasi blouse keron. Pini tarak pro. Pini tarak pro. Atik alikong ta dangran. Anta hala ko-an arikong dangran atum aphansi ho, pu itum ke, kado akhei atum ta ejat bet ho, kado, rapdun nangji halatum anta, Bongali atum ta akiduk do-o, kutang. Are Bongali atum angbong ke abangke aeroplane si kapangja, halatum ke. Nang arikong dangran abang, ari pini rak prot abang, hala aeroplane pangjar aphan rapdun nangji pu he. Itum MLA ethebak ningjedunlo ma? Ningjeje di jok ta. Angta arjulongle, bang amek kejangdun kadokave, adang te. Kalima la ahok alam lagi lagi. Erak tu meme kadi. Ante, komatlo ante, amek kejangdun, ilitum ning thim me ma. Toholo mek jangdun rong, adi ning thim me ma. Chino, nangsi vote kipilo ke mek jangdun non pusi nangsi ketoilo ke ante. Kalima kalang. Nanglitum si ketoilo ne, nelitum si ketoilo ne, rat atum si mek jangdun non pulo ne. Pisi mek jangver abang aphan, thangta thekthe aphan lake toidunver athe dolo. Ji, itum helo rat atum ta lake aduk do lake, adai do lake. Kopilo son ketoidunver. Ji. Lasi, itum edet kechepinpin si pulote emethang ining pen amatsi chepinpin nangji. Ajahak atum pulo election politics lote inghan chinglu nangji. Kaningje atum ta do dei. Inghan chinglu nangji. Inghan chinglu mane pilo? Pini BJP pen lutdun chokpo, pen Congress lutdun chok, hapu poisa cho-endun chok, EM mandet amar apok kipithe dur, lapu labang eklem nangpo, lapen ke mo nangji pulote laphan pithi thap pulote la pithidunlo, lapu lahelo inghan kechinglu. Di. Netum APHLC pulo inghan chinglule netum ke. Inghan kechinglule lo netum ke. Kachingluji kala, lang kachingluji alang anta sapha thupik nangji pu abang la. Netum abang ke. Alang ke lalo, pupe te itum chini cheplangple, ahok alam kachepenang kali. Athe ningkan 73 si itum son a-politics si klembomlo Karbi atum. Dimasa atum ta son a-politics si klembomlo. Dimasa atum ta arong ke dukpikpak ke di, monit atum. Selet ta selet o ke di, latum ta. Karbi atum ta ahem Karbi Anglong ke, non nanglitum ta lapulo. Na, puson thakthak lo. Ladak abang ke jaso plangchen ho, alangli. Alangli rong asar hem, pulo mo plangchen. Di, na mesenlo. Jahala netum Karbi Anglong pilo. Pharo angbong pen 70 hedi inghan kipik ahem saisil. Anke hala inghan hedi arve jangpon arve rup hedi lo epo ya chethak epo. Anke ingdin so meme ho nangtum he. Nelitum arong arong adon don si tang ho. Ahem si lut chok titi le nelitum. Anke la arpong anta rak etiro. Me thak methan pu nanglut toi ahem arlo. Pen osomar atum hedi, son aklong athak si iji, chamsimji. Son athak si ipo, tarlimpo. Ahem kecho ahormu pu ke echet ta theklonglelo nangli. Sang ilin ta hadak theklongdoklo nangtum. Karbi Anglong ante. Anta development, development pusi hang mujo bani. Development amethang atum si ke-develop lake. Tuliram Ronghang ke chinilo bodi. Ko-an ke-develop lo amethang ke. Amethang ahem kethe so kali. Kuti 3 lone, kuti 5 lone ahem si chetheng phun. Si non kuti 100 ahem si kekim. Yo. Non abang ke ahem pen kedam anta amethang chingpu-ang tiki nangji. Amistri kevan dak Kolkata pen Bongali. Lasonsi kali. Development. Kaje, kaje. Hala amonit atum ke an kacholongle ahem karak to. Osomar atum. Lapen osomar atum, arlosomar atum blouse anta chenam longle, lasi blouse kerong. Pini karak pro. Pini karak pro. Atik arikong ta dangran. Anta hala, ko-an arikong dangran atum aphansi, ho, itu ke, Oh, do akhei atum ta ejat pen ho. Oh, do. Rapdun nangji halaso aphan ta. Bongali atum ta akituk do-o. Putang. Are Bongali atum angbong ke abangke aeroplane si kapangja. Halatum ke nang ari kongdak ran abang, ari pini rak prot abang, hala aeroplane pangja aphan rapdun nangji pu he. Therak re ma. Ji, sonsi nangcheplang. Non dak ta nanglitum aphan ta lapu helo bibi. Dima Hasao ta. Seta dak ke pulo. Dak ke pulo. La ante tribal area lo. Lapen tribal atum aning kehang aling amethang atum ante pacheklem chot anak pusi dak ketok. Bongali aphan, Bihari aphan ingjinso ponnon pule dak ketok kali. Kopusi ari kong rak prot abang le kangjinso ja ajakong kedo ilang ma. Yo, lahelo itum ke anta thekpik, politics thekpik lo pu tama chekrong. Politics pu ke pi aphan ni politics pulo. Politics pu ke ajahak atum pulo di. Ini ke politics dodunde pu badi. Politics dodunde. Politics ke henopik pu badi. Dak helo la politics kita. Lahelo politics kita. Dak pilo to Aristotle pu thekpik abang. Ningkan 3000 aphrang alangli pulo. Dak tokdetlo. Non anta ahok alam lo lake. Non anta dengbom lang laso alam ke. Alangli pulo politics ke lake jokta politics alongsi dolo. Itum kadokave ta politics alongsi dolo. Politics pu ke lake rat atum sungkrung lo, monit atum kopine keklem nangji dolo, la keklempi mesen pen klempidet, lahelo politics pulo. Lahelo politics. Lasi dak pulo, nang jongsi, komatne amonit jongsi, politics ne ke politics, aning dokde ne ke politics along ave ne ke politics kali puji pulote, alangli ke arnam, kalite jontu. Arnam, kalite jontu. Politics ne ke politics along ave puji pulo. Itum jontu api, itum arnam ta kali ke di. Monit, itum ke. Jontu api ta kali ke. Itum ke. Lapot politics along ke. Itum kadokave ta do. Ante labangso politics ke ahem chethengphun ra akimi kimnang pu aphan kali labang ke. Labang ke. Rat atum aphan edet kacheraiji aphan, ekhei kacheraiji aphan keklem nangji a-politics itum abang ke. Lasi APHLC ke nelitum ke akhei kerai, alongle kerai pi aphansi nelitum politics keklem. Nelitum ningjepiklo. Bongali aphan, Bihari aphan sonpi nangne pu ningjepiklo di. Rat atum, government atum neliphan, nelitum aphan nangneplo ma? Nangnepne. Kopi pulo nangnepne de? Nangnepne, daksi tokdetlo ke. Nangtum methang le chelangnon pu tokdetlo ke ante. Lasi ne methang kachelangji aphan si APHLC ke keklemlo. Lahelo netum aphan nangnepne. Nangnepji pu ason kaprek abang, nangnepji aphan bor-i-olo neliphan. Amat neli nangpapenep longledet. Athema nin nangnep cheklo de hedi. Ne chiklo jonni jonthom bak jail arlo dokokpo. Ne kam klem longledetpo ke rat atum aphan. Kaphere kali. Seta ne kam klem longledetpo ke. La apotsi ne nangpenep longle. Nephan nangnep hai ti, nangnep ta nangnep hai he. PRC 280 a-case number non anta dolang. Neliphan helo nang-arrest paphrangcheng nangji abang lo. Amat neliphan non anta nang-arrest hai de government. Anut kaprek aphan arrest rong. Thang bak pe aphan. Lapu ne. Neli case pen anut kaprek aphan kenep ta. Amat hala abang ta ne men kepetheji pu chomatha ma hala ta dundun police along. Lapu. Amat amen kepethe do. Thang bak pe kapacho pe. Lapu. Lason dolo, lasi ili, nelitum abang ke phere ta phere dolo. APHLC kaphere ke arnam pen la aron aphan helo phere. Mo heta, imo kata ko ta ko. Arnam aphan phere, lapen aron aphan phere. Itum ke APHLC ke aron aphan, arnam aphan. Ajo aphan ta phere relo la abang ke. Dam, chingki dam re pu, ningje re pu. Di, pilo la, di, lecture bor-i re pu, netum abang ke. Delimitation Commission aphan Guwahati vanglo, bhari bhari a-meeting. Officer kethe kethe atum vanglo. Neli kaningje an pi umphlup, amat la ilitum MLA atum isi ta nangningje atum thekthedet kangjang. Ye, aso arni. Jok ta chinilo lake, arnisi ta Diphu DC ta nang, neliphan nangpu, sir, pule, যোৱাবাৰ দেখিছিলো নহয়। আপুনি চব কোৱাৰ পাছত তেওঁলোকে এটা মাত দিব নোৱাৰিলে নহয়। Isi non hala Madhumita Bhagawati. Neli ba nangthan. Netum phererelo. Kaphere, ne kangtonji leadership mati di. Aron mansi kaningjeji mati. Non nanglitum patta longle pu, pi apotlo ke longledetpo. Nanglitum matha non nangtum Karbi atum dak Dimasa adet si nangdodun bor-i pusi ajahak atum ke matha non. Kali nake. Nanglitum la Thong Nokbe aphurkimo. Neli-ik Harsing Kathar. Harsing Kathar, Kathar Sarpo. Alangli si ketoklo. Neli si ka-publish lo. Ladak korelo te theklongpo. Ladak kopi a Karbi adet. Karbi adet. Adet so abang, province ko abang, Pradesh ko abang. Pho do di. Pho do. Kethom abang ke lake administered pamelo. Ingraji pen pulote labang ke athik pen si kapedolo. La athik pen kedo kethom ke pilo ma, Rongkhang lo, Chinthong lo, Amri lo. Lapen hala hot asar atum kelang abang. Rongkhang, Chinthong, Amri abang lake Lindokpo dolo, Habe dolo. Di jata do-et ladak abang ke. Hala hot asar abang ke, hot area abang ke, lake hot asar si kelang. Non hot, kopi ahot lo la ho. Lake Longku Longtang ahot bodi. Hima asar, nanglitum Hima asar matlo dak ho, non Hima asar kedo. Chini ma, ne than thekji ma. Ha? Hima asar matlo dak ho. Rongkhang aso, Rongkhang aso. Acha, non aphi ke kalangdetlo, rokomlo, Rongkhang aso ke di. Tar mane lake Karbi Anglong ke di. Karbi adet ke di. Recho si kelanglo ke di, Karbi arecho si dak dolo ke di. Ahut isi ke dak Jeksai si kedo bodi. Hot asar ke Jeksai bodi ahut isi. Amonit amen ke Sai pulo, apiso abang ke Kajek pulo. Lasi Jeksai pu bodi. Penanso amen pangmuijek si, panglupet si Jeksai pu. Alangli Jeksai kopilo ke klemklem. Alangli hot asar lo halabangso. Kali Ingti lake. Keso kalilo, Ingti lo lake. Chini ne seta Ingti lake. Ingti lo lake. Athema alangli kedodo ke Kiling along isi dodo. Akam nangklem ke dak. Tapi halaso ahut isi. Lasi Jeksai si hot asar lo alang. Lasi itum Karbi Recho kevangji ha Jaintapur pen kevang lote. Dak Diongmukh along. Langroi Kopili pen Diong kachetong adim. Ladak kekap ahut ke kelong. Kopine ne kethik dun ta alangli si thik pidundet titilo pusi ladak akitap along ta tok. Le, la Kathar Sarpo si ketok akitap. Kathar Sarpo pulote Karbi atum ke lahelo, history buron, phurkimo an ke kirim dun abang lo lake. Lasi labang chini lapu. La eko nang etok chokche pu ke kipu dunji itum authority ave. Authority avelo. Acha. Pherangke. Hala le ason kaprek le. La hala hot asar, dak hot asar lo mati di, non ke hot asar ave pulo, non ke Rongkhang pulo ante. Rongkhang ante dak Habe do-i bo. Oh, ke Habe ave ante lake hot bomlo. Hot bomlo, Habe ave pulo tangte. Hot bomlo. Oh, hot asar si tu nangji dak ante. Oi, kalang. Oh. Lapu le. Seta laso hot asar hedi. Labangso hot asar lake Karbi Recho pen hukum engsi dak kam keklem titi. Aphrang hoi ke. Non ke sabin keplangdetlo rokom. Kebat ke methang mene he. Seta hedi batdet ke hala approval ke hala history ateng ke approval ke hala Karbi Recho si vang nangpo. Karbi Recho vangvedet pulote ladak ke det akaprek cheplangdetpo mati lagi. Det aso cheplangdetpo. Labang ke adet akaprek lo Karbi Anglong kalidetpo. Labang ke pothubatpo labang ke. Nangkerapdun abang ta avelo lapu pulote. Lapu le cheplangji abang ke. Lasi itum abang ke kipu punang be abang ke lake itum Karbi Anglong a-area lo pusi kipu nangji. Nale pupedet lote itum le kam chelang nang ke benai tum. La phuthu pat le pu. Itum ba. Phuthu pat pu kam chelang nang dak pu ko. Latum ke leader ke pu bang pu. Lasi la itum ta chere dun chot masi lo, la maning je dor mang ke. Acha. Lasi aphrang ke jeksai si ladak hot asar. Son thakthak si Nilip Lumbajong ta hadak ta hot asar dolo. Lapen ke ha lapu Nilip Lumbajong area ha Morigaon anta hot asar si dolo. Lasi hadak Waisong ke di hot asar di ahut isi. Lasi ni sojang mi soseng long jiri chitong along jon Chitong long kivai po song. Pu di alun, Waisong alun, di, kalima lang, di, neli a cinema ta selam eh lagante, ha, YouTube along do lagante. Ha, lasi, ladak ta itum adim lo. Ante itum patta ave puke pu un-e itum. Patta nong-etlo. Itum si kachechinine-detlo. Itum si chinine-detlo. Ladak kipu ateng ke pilo, longle phelang alo ta nangtum methang aron aphrang pen kedobom abang aron le nangtum che-en non pusi dak kipu. Amat kopilo itum aphola do. 953 aningkan. Dak ke laso kitab along do. 953 aningkan. Jakhong pu 21 arni. Itum apatta, itum aram an, itum chethan lap kepivir chet halaso arni. Kopuson lo ma pivir, itum amethang aron abang ke chevarchor halabangso arni. Council atum si varchor, Karbi aron abang ke varchor lo, amat Assam Land Revenue Regulation 1886 pusi endun rong lo. Amat halaso ke-endun arni pen nanglitum apatta an ke cancel lap, nelitum asal. Lasi neli pu ke rong asar, abinong ke. Seta haladak, jitha along ketok ke pilo ma, bedokhol ketok, neli pu aphan ta. Rong asar anta bedokhol, ya. Kopilo kepu, athema Karbi aron ke chevarchor lo itum, council atum. Non dak ta lapulo. Kaun dak ta lapulo. Seta hala, nanglitum dak a CEM aphrang, Thotlang, kedo ahut ahut lake mar amonit apot, hala ke amethang aron si che-en nang pusi halatum keklem. Alangli klem tekang lo. Lasi haladak customary law court ta do, Hamren, Haflong ke. Seta lata mar Kuki atum si dochot. Dimasa atum avedundet lata. Kavedundet athe ke kopilo, hala Assam Land Revenue Regulation endun thurong lo latum ke. Yo. Lasi itum patta kachipi koson lo. Rong asar dopo. Servan kep dopo. Servan kep pen rong asar atum chingvai si inut adon aphan lake nangram lo dei pusi hokdetpo. Lasi Terang hem aram lo lake, Hanse hem aram lo, Timung hem aram lo puji. Lahelo kehok lo. Patta pu ke pilo. Patta pu ke kehok pu ke di. Lasi abinong ke itum pat Karbi alam abang ke patta pu mene ram hok pu nangji. Itum APHLC atum ke ram hok pu nangji. Patta pu ke Hindi alam ta kali, Bongali alam ta kali, Sanskrit alam ta kali, Bengali alam ta kali, Assamese alam ta kali, lake Parsi atum alam, lake ha Shah Jahan kamo pini atum, halatum alam, halatum det kachari thekser apot, lasi alanglitum si, laso alam ke patta. Lasi non ta Hindi atum ta lasi en gupok, lasi patta nangji dun do. Hindi atum, Hindi. Patta nangpi, patta nangpi pekut, itu hedi. Nanghok pekut, hedi. Lahelo pekut. Ante, itum methang, Sixth Schedule ke-en-e pen ajok, itum patta ta virlap. Non nanglitum anta patta longlelang pu thurong lo. Long-etlo. Var-etlo. Abinong ke. Varthu-etlo. Ya. Lake. Non itum APHLC ke lasi kethan. Ante, kopusi nanglitum dak bang adet nangkedondun netum ke pu kepu nangpo. Kali. Lake itum adet lo. Ante, jongsi itum adet kali pu ante, itum karhi karje chomangkan pulo. Konatlo kechengsi Karbi atum? Konatlo paphrangcheng? Nanglitum komatlo puthek, puthak? Konatlo ke itum kechengsi? Jok ta pule te bodi. Sumlanghe pen Malongsoling bodi. Sumlanghe pen Malongsoling si itum chomangkan keklem cheng. Ada kalo. Halaso Sumlanghe pen Malongsoling konatlo kedo? Lake Borail Anglong hapu anatthu. Borail Anglong ke konatlo? Hala Haflong pen halapu Anglong akangtuipi, hala helo Borail Anglong. Halapu anatthu anung anatthu si Sumlanghe Malongsoling kedo. Malongsoling Sumlanghe kedo. Komantu aningkan pen non te? Chomangkan komantu aningkan pen lo itum kecheng. Ningkan ko-an dolo non chomangkan keklem? Komei sita ningkan 1500 bak dolo bodi ante. Ningkan 1500 bak dolo itum chomangkan keklem. Ante itum adet kalidet ma lahom. Itum chomangkan ahut ta bak kacharhi ahut ta itum puji. Hala umyang de asalu mukindon pupo bodi. Karjong aphan ketoidun asalu mukindon ketoidunji. Asalu kenatlo, lake Mahur pen mile 12 akahelo, hadak si asalu do. Ahut isi British atum kevang hadak sub division headquarters kebi. Lapen non ta itum Karbi atum ahok lone pilo ta abang ke chethan he. Karbi atum ke akarjong hadak si toidun biar titi apot. Non ta ingreng ru titi pu, arki do ru titi pu. Ahok ne pilo ne. Seta non ke Kuki Naga atum si hadak kedo. Dei. Itum ke sining pusi tinlo. Bang Kuki Naga atum si hadak do ru anta. Kuki Naga atum ke sining le-etlo puta kali anta. Di. Ane mukindon, buke lake mukindon buke step bodi, harlong akam pu bodi chomang alam lake. La Haflong pen lapu helo. Itum ke aphrang ahut ke sining pusi puthu hoilo. Athema aling ke inghun do-o titi. Lama si sining pusi puthu koklo. La monit, mo la inglong jongjong. Ladak helo do. Ante Dimasa atum mantulo bang dak ho. Ha? Nanglitum chini ma? Chinine bodi. Dimasa atum, Dimasa Anglong, dak North Cachar Hills, Dima Hasao Anglong kevang cheng ke 596 aningkan. Akitap along do, kitap ketok do la. Lapen konat pen lo bang? Dimasa atum. Dimasa atum bang lo, ha Sodiya anatthu pen. Alanglitum kevang ke ha Nepal anatthu pensi vang. Boro pen Dimasa atum bang rapet lo kedi. Boro atum bang hadak dokoklo, Dimasa atum bang pu nangkaplo, lapen ha Dimo nangdolo, Dimo ke, lake Sibsagar adung lo. Sibsagar adung dolo, amat 246 aningkan. 246 aningkan. Ahom arecho, Sukapha asopo, halatum aphan nangphlungjuilo. Amat nangphlungjuilo, pejo pen dak Dimapur adung nanglelo. Dimapur adung nanglelo, Naga atum si adim peklo, dak dono. Naga atum si adim pek. Amat kopi aningkan lo hala dak Dimapur pen ako nangkephlungthu, komat atum lo nangkephlungthu, Naga atum kali, Ahom atum si nangkephlungthu. Ako 536 aningkan si nangkephlungthu. Nangphlungthu si alanglitum dak Maibang si nangdolo. Maibong. Nangdolo. Dak kedo ajir dik o-e alanglitum. Ningkan isi lo ne, ningkan hini lo, dolo ningkan kethom lo pine, ningkan 60 ba, ningkan 50 bak do mene arokom ba, ningkan 100 mene kedo. Dolo, anke ha Khaspur damlo, ha Silchar adung. Hadak si damlo. Khaspur hadak si arecho ta dolo jaklo. Amat halatum Hindu kecheplang hadak helo. Alanglitum Hindu kecheplang. Aphrang ke Hindu kali alanglitum ta. Amatsi Hindu cheplanglo, komatlo Hindu latum aphan kebi, Bongali atum, Chakraborty pu a-family atum. Bamun atum, Bongali abamun atum. Kopuson lo bamun latum aphan Hindu kapinchong, latum aphan kapinchong ke, generally ilitum nelipo matalo kecheplangdun abang lo. Latum Hindu pinchong lote, aphu longplang athak, chainong hipat lam. Kecham lo pu dei, lake kup pulo lake. Kup pu, Sanskrit alam kup pu ke kecham pu dei. Purification pu, kapangthir pu. Amatsi kapangthir, amatsi aphu longplang athak, chainong hipat lam. Lapen ke, hala bamun abang akeng chingroi po, akeng chingroi alang, la, so monit aphan Tungkrak titi. Nelipo ke 1921 aningkan. Ha Melenggaon along, ha Jorhat adu, hadaksi phodunlo lata. Lahai Kathar sarpo asopo jo nelipo ke. Amatsi ingtui duthu muchot jilang mene, pu kamatha ke. Amat dunlo. Komatne Bamun atum ha Majuli pen vangsi. Amat nelipo aphu Longplang athak kaino hinang batla. Hanya nang ingthir-etlo. Aphu Longplang si chainong hi batlam nangdetlo si kangthir lama. Amat abang ke hala Bamun abang akeng chingroilo. Amat nelipo ta ingthir muchot, arlu dunthu muchot jilang mene pu matha amat jundun krak. Amat ningkan sirkep ke Hindu cheplang dolo, nelipo abang. Halason thakthak si. Hala kado-et atum ateng si. Cheplang dunlo, amat arnisi abang, nelipo abang halaso arni lo. Hala convert, ka-convert arni lo, Hindu cheplang dun arni lo. Ahom atum, Assamese atum ahem, Ohomia atum ahem ke, Ohomia ke Thakur ahem pu do, Gohain ghor pu do, do mati di. Gohain ghor along nelipo ta kardom nangji pulo. Pulo, dei. Hori bol, hori bol, pulo la, ipu dam ke. Amat abang, la Bamun abang anung dak pen buk dun thor. Adhoti along damri nang. Nang jakong ave, nang ingthir kelang. Pangthirthu ona la, ningkan pocket lo ne, ningkan ha, million budi, lakh kep aningkan nangkepangthir nang la. Dopete nang ingthir. Lakh kep aningkan kepangthir nang. La amonit ta ave kudet tol ante. Di, amatsi, nelipo ta ningkan mathajinlo, ba. Ne an Kathar sarpo asopo ingtui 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 matha ingtui muchot jilang ingtui mathalo. Amat no chak ko ingtui ingtui muchot, ko akam le lo malah. Amat 1929 aningkan ako nangchevoi tha. Nelipo abang hala convert dundet pen nelipo amen Basa Ingti Kathar pu kadi. Amat alangphan amen kipi ke Bongsidhor Medhi. Nelipo amen. Bongsidhor Medhi, Medhi akur si kipi. Yo. Na nelipo le nangchi-convert, nangli-convert thuthedet asonte non neli ke nanglitum along kevang kevang avelo. Neli chuta pusi dosi, dhoti si usi, buyu me, buyu, buyu. Di, Richard Dep Dep mati di, kalima alang di. Yo, lason ji mene apor le. Vang ta vang avelo. Nangtum mang hijim te hijim tu piki. Amethang ta aphu Longplang he hijim anta. Anta kanang hijim tu ji tum bang si. Yo. Tahu. Ai ke Dimasa atum pilo cheplang tu. Dimasa atum arecho di. Hasnu pu di. Hasnu do recho. Lapen amu abang ta Hasnu lo. Amen ne chini unde ta akur ke Hasnu lo. Amat latum aphan ke aphu Longplang athang baji puno bat longledetlo recho pinak yo. Amat bang Bamun atum chepere set lo pilo eklem tu. Kopar pen, kopar hedi hala kopar akelok hedi. Hala pen chainong akethe pisi lamlo. Angho ta pethe-o, ami ta pethe-o. Pangkok vang, pangkok vang. Amat angho anatthu pen pilut choklo la Hasnu bang korte te do amat. Angho anatthu pen pilut chok amat, ahidam pen peklup lup lo. Anke pini pen nangtum ingthir-o. Alam ke pilo. Ingho pen lut ra, ahidam pen nonte inghi lu bonta. Di. Bang hi pinjong de. Yo. Alam abang ke lapu helo. Lagi kitab along si do lata. Thang bele ni ani yeli. Hala Assam, History of Assam kono. E A Gate ta tok lapen anu kaprek H K Borpujari ta tok. Hala dak si ketok do lake. Lason si bilo latum aphan. Lasi non latum Dimasa atum phere tarpik ke di latum. Phere tarpik lo. Nelitum pulo, nangtum election ke panchayat anlo pensi keselam lo ti nangtum case pidam serak nang hedi kaphere oklen tarpik ti. Amatsi arni nelitum talk show along dokdok, latum de phere tarpik latum de. Lasi non banghini bangkethom ulai lo. Case pidampo, nangke. Phere relo nelitum ta. Pujo, nangpo. Phere ji anta he, phere le. Nangpo ji. Athema aphu ta hil, chainong hi do lake chokchelo pu ke chipupedet ke non anta. Halai ke chokchelo pu ke chipupedet lang ke. Chipulo te lang ke phere re dati. Neli kachini ateng ke. Neli po ta phere, phere pik ke laso ke. aphu Longplang hi-i dola, chainong hi do pu, var nangji pu, pupe tik ke, neli po ta phere phere. Lahelo alam abang ke. Itum aphan lasonsi nangji dia ke, bamun atum. Lapensi, non halaso, laso a-law lahelo, la UCC pu, Uniform Civil Code pu hedi dak pu. Kipu ke Christian pen Muslim atum abirudhi si klem pu bodi. Kalang krai lama. Dak yo. Section 3 along ketok. Section 3 along ketok. Laso a-law ke jat jok aphan ta lo. Dhormo jat adhormo le en tame, lake en nangvek pu, dak pu. Lapen, nangtum a-tradition anta, tradition lake. Hala, E along ketok do. Substitution of the personal laws or laws based on religious texts and traditions by Uniform Civil Code. Yo, nangtum adhormo kopima, Honghari atum adhormo, anta la, dak ya tau. Di Christian atum aphan chot kali, lake abinong ke, bamun pu ke, monit akhei ke di. Halatum helo kethenei kangtuinei, halatum si arnam saisi pusi si tinlo ke. Lapot halatum ating si itum dodun nangji. Halatum ke pilo kepu an ke. Halatum pilo kepu. La, haidi lahei alam thanlo te hedi. Dingpikpik ti. Lasi an ke. Haidi yo. Election kalilo na, na election ilang ma ason le ho. Na, netum election ke. Netum election. Ye. Election la Bhagavad Gita lo lake. Lapen lake Manusmriti lo. Lapen lata Manusmriti lo. Lo Manusmriti along pilo anoksa ta do. Nanglitum lang tame. Bamun atum ketok. A-law lo lake, a-law lo la. Halake di la alingsi abang. Bamun atum ke Brahma angho pensi nangchonlo. Kshatriya atum ke aphang pensi nangchonlo. Lapen Vaishya atum ke apok pensi nangchonlo. Lapen ke tribal atum, Schedule Caste atum nat pen lo ma nangkechon, akingpak pensi nangkechon pu lake yo. Nanglitum photo nangketulidun et tame labang ke. Mo, lam keni ketang lo dei. Nangtulidun-et nangji. Lapen dak kepu pilo. Dak Bhagavad Gita along Krishna pilo pu. Alangli pulo pirthe ke monit akhei ave. A-class si dochot, asreni si dochot. Konat le pu, lake chapter 4 along, angdengpi phli, angdengso 13 along, dak pu. Angdeng si dochot. Number 1 angdeng ke Bamun lo, number 2 angdeng ke Kshatriya lo, number 3 angdeng ke Vaishya lo, number 4 angdeng ke Shudra lo. Shudra lo. Non nanglitum Shudra pu pine, nangthan te menmen nangtum chini te di. Seta nanglitum non nangchetokdunde tame. Kesri Azadi pu a-cinema. Hindi pen. Ha UP si kaselam. Lapen Shudra to Khalsa, ha Punjab si kaselam. Hindi ta do, English ta do hala abang ke. Nanglitum hala lang tame. YouTube along si dolo, nanglitum mobile phone along si do lake. Lang tame, kopilo ma Shudra pu pilo. Kangdeinei atum lo. Lapen kangdeinei atum aphan ke dak pilo ma pu. Angdengpi nerkep, angdengso pharo isi ra krekethom along dak pilo ma pu. Angdengpi nerkep. Angdengso pharo phli ra krekethom along pilo ma pu. Laso tribal atum ke pu. Latum ke sakor, kaita sakor si dover pu latum ke. Pu dak ketok. Hala athema latum a-ok avi alongsi sakor do latum ke. Latum aphan sakor pen pejok un-elo. Dak ketok. Lapusi pilo ma, non yo la UCC nangdopo, itum aphan ke sakor lo nangpinchongpon ke. La BJP atum. Dei. Non ephong phong ke kalilo la abang ke. La non ephong phong ke amatsi itum abang ke sakor mandun lapu. Akai isi, akai arjon, la akhei kedo-an amatsi inut nang-ini chot kali. Kaya plang. Lahelo nelitum kepu. Laheihui akaheno pen chepejokji pulo tangte, non election amatsi la APHLC a-candidate aphan le pino. Anke nelitum nangklemdun joike po. Alangli jongsi haidetlo pulote, Starson Kathar jongsi haidetlo pulote, nelitum ha council along kedam ta alangli along pen pondet mepo. Kopi apotsi alangliphan kepon nangji? Kopi apotlo kepon nangji? Kepon nangji athe ke dak kepu. Democracy pu pilo? Democracy pu ke demos kratos. Lake Greek alam. Demos kratos. Demos ke muluk pulo, kratos ke ajakong pulo. Muluk ajakong. Muluk ajakong pulo kelongpo. Muluk ajakong kelong ke election ahut. Vote kipi pen Vote ke-ongne abang kelonglote alangli muluk ke-ongne ajakong kelong abang lo. Anke alangli kaningje alam ke council atum ta dengde pu un-edetpo. Lasi nelitum kam klem ingtunglo nelitum. Seta inut banghini bak jongsi nanghaidunde te kopulo nelitum klempo. Nangklemdun un-e, nanglangdun prong nangji, dunji, nangklangdun hala CEM mane nelitum ta pudam chotpo. Bang hala itum ta monit ke avedetpo. Ako langtha nanglitum. Nanglitum dak lakh, aphrang ke lakh ne, suri nerkep do pulo. Non ke suri throk nangsun-etlo bodi. Ke-ongji kali bang ke nangkong thurong. Lako lapu ta kalilang. Bang Dimasa atum kachepe-ong, a member kachepe-ongji aphan, halatum area ke bang suri hini anta constituency isi pinchong de, kalima kalang. Bang suri hini, bang suri hini ra nerkep la anta, bang pharo nerkep la anta, halatum constituency pinchong de. Nanglitum ke suri krekethom dak do anta constituency isi ke. Ante la constituency netum ta kethom phli nangji pu kehangji pi apot la hala ko-an Congress along kedodun tang, BJP along kedodun tang, do pi apotlo klem thekthedet non anta. Nelitum jongsi nanghailo pulote nelitum ke lake demand vekpo. Nangji ke High Court ta dampo. Netum abang ke. Dang nang kroikre te. Keklem nangji ke council alongsi keklem nangji. Haflong si constitution, constituency kapepat aphan. Daksi klem nangji. Chapter, la Sixth Schedule chapter 2, angdengpi hini angdengso throk alongsi ketok tu. Dak Haflong masi klemdet nangji pu alam. Lasi, laheihui keklem nangji pulo tangte, demonstrator, muluk ajakong kedo atum do nangji, la-ansi itum klem nangji. Muluk ajakong kedoji pulo tangte, election pehai vek nangji, pupe te ilitum klem un-e. La-an ningjesi neli nangkangtonlo, kardom.